tere pühapäeva, pärastlõunat. Noh, ei ole enam nädalatki, kui on Eesti sünnipäev. Ja puhkepäevad muidugi nagu ette nähtud. Ja uhked lauad kaetud, lipud, värgid, laulud. Mu isamaa armas. Ja mina mõtlesin, et ei oleks paha anda teile üks soovitus. Mis võiks olla peale kilu ja kartulisalati, valge viina. Et vaata valge viina kõrvale, see just sobib väga hästi. See Viru valge torumees, see putkimees. Et teeks hoopis heeringa leiba. Kiluleib on muidugi kena, aga heeringa leib kiluleiva kõrvale sobib väga hästi. Näiteks, et kiluleiba hammustad alla ja heeringa leiba hammustad peale. Niimoodi. Ja selleks on sul vaja muidugi leiba. Mina tegin niimoodi. Lõikasin leibal selle kõva ääre ära. Noh, mis ta siis on? Koorik. Kooriku lõikasin ära. Siis tegin tema selliseks parajaks ampsuportsuks. Ja need ampsuportsud hästi väikene võikirme peale ja lasin kuuma panni pealt üle. Ja siis tulid sellised, vaata, siin on seemned sees ja siis tulid need seemned väga ilusasti nähtavale. Sõber mul ütleb, et kui seemne leiba sööd, et see on nagu sügajaga. Ja nüüd ma hakkan tegema seda katet. Katteks läheb ainult keedumuna. Keedumuna ja murulauk. See on kaks põhilist asja. Toorest seda valget sibulat, see ja roheline sibul, see on ka nagu natukene terav. Aga kuna ei tohi seda heeringa maitset ära tappa, siis ongi vajalik, et oleks hästi see tagasihoidlik, see sibula maitse. Ja mul on muna keedetud. Selle ma riivin niimoodi, et ta oleks riivitud. Et ta oleks selline peenikene. Vaata, kahvliga saab ka teha pudi, aga munavalge ja kollane läheb hästi pudiks, aga see munavalge, ta ei taha nii hästi pudiks minna. Ja siis tuleb teda riiviga pudistada. Et nagu on nagu pudistatud. Ja selle me segame, vaata, missugune ilus tulib selline peenikene. Nii, ma võtan kohe 2 muna. Kui juba pidu, siis olgu pidu. Siis ei ole enam munast ka kahju. Nii, teen 2 muna. Eesti Vabariigi sünnipäev on kord aastas. Tänavasta on see asi nagu väikse varjundiga selles suhtes, et see Ukraina sõja algusaeg oli täpselt samal kuupäeval ja eks ta tuli halva üllatusena kogu maailmale. Noh, loodame, et see saab peagi lõpu ja inimesed saavad oma kodudesse tagasi. Ma mõtlen põgenikke ja neid on igal pool üle Euroopa, neid on jätkunud ka siia Iirimaale ja eks nad on õnnetud, keegi vabatahtlikult ja oma kodunt ära ei lähe. Nii, see on nüüd olemas. Vaata, nüüd ma räägin sulle, mis asja ma siin nüüd edasi lähen. Mul on siin nüüd üks segamise kauss. Siia segamise kaussi ma panen nüüd siis seda muna. Panen seda muna siit
ja siis on mul valmistatud ette sellised asjad nagu hapukoor kurkumiga. Hapukoor kurkumiga, see on selline kollane, väga ilus kollane värv tuleb, kuigi munakollane on ka kollane. Kui munakollane on sinine, siis see on märk sellest, et see oli sinise kana munetud muna või üle keedetud. Väga imelik on, kui tegelikult üks asi on teist värvi, mis ta tegelikult peaks olema ja lõpus on ta üldse kolmandat värvi. Nagu väike poiss küsib isa käest, et isi, et mis marjad need on? Isa ütleb, et need on mustad sõstred. Aga mille pärast nad siis punased on? Sellepärast, et nad on veel rohelised. Ja võta siis lapse peaga kinni, mis ta siis on. Nii, siin on nüüd mul jahvatatud muna. Siia panen jahvatatud musta pipart. Hästi vähe, mitte väga palju. Jälle, et ei tohi teisi maitseid tappa. Ja siis on mul siin, vaata, see on see roosa nõndanimetatud Himaalaja sool. Mina võin ka seda teha. Selleks on vaja tavalist soola ja natukene peedimahla. Ja ongi roosa sool. Kas ta on Himaalast või Munamäelt? Vahet pole. Natukene soola. Lusikotsaga, tee lusikotsaga. Ja siis läheb siia see kurkumiga värvitud hapukoor. Majoneesi ma ei pannud kohe sellepärast meelega, et majonees on hapu, seal on äädikat, aga mina panen siia hapususeks hoopis sidrunimahla natukene. Järgmiseks on meil oma ja murulauk. Meil juba nartsissid õtsevad ja kevad on täies hoos. Murulauku läheb nii palju. Vaata, üks mõõtühik on. Kindel mõõtühik on ära kurat koonerda. Ja seda mõõtühikut ma praegu siin kasutan, et ei koonerda, murulauguga ei koonerda. Selle läheb kõik siia, läheb selle sisse. Siia läheb kõik siia selle sisse. Murulauk läheb siia majonees, hapukoore ja muna sisse. Nii, see on olemas. Ja väga hästi on olemas. Selle paneme nüüd siia. Siis segame selle segamini. Ja võileiva kate on olemas. Nägid, jah? Nii, see on all right. Selle segame segamini. Ta ei tohi olla vedel ja ta ei tohi olla ka väga paks, selline sõmer. Noh, täitsa timmi. Siis võtame selle leiva, mis meil on eelnevalt ette küpsetatud. Paneme siia siis lusika otsaga seda katet. Siis on mul tšilliga marineeritud eringavile. Eringavile tükid on siin tšilliga marineeritud ja selle vähe eemale. Mul on ka krass kui pisikene eringa tõstmiskahvel. Ja siit siis püüame nüüd ühe sellise tüki heeringat. Paneme siia peale. Ja näpu otsaga natukene tilli.
kui kedagi väga huvitab ja maitse on huvitav. praegu ma küll seda ei teinud, aga enne selle katte leevale panekut sa võid proovida. Ühe leeva peal võid proovida, kuidas see sulle sobib. Kui tõmbad siia noaga hästi peenikese triibu, tõmbad sinepit ja selle sinepi peale paned selle katte. Ja ongi kogu ooper. Nüüd ei ole muud kui külmikust valge viin, suuremat mõõtu pits ja elagu Eesti. Palju õnne meile kõigile. Kohtume.